Ovoga puta ću vam pokazati kako da sačuvate trenutni sadržaj ekrana, odnosno trenutni prikaz ekrana kao sliku. Na primjer, pojavio se neki problem na računaru i Windows nam je izbacio prozor sa greškom, a mi želimo da pošaljemo prijatelju kako bi nam pomogao da problem rešimo. Da bismo sačuvali naš prozor sa greškom, na tastaturi ćemo kliknuti dugme Print Screen. I sada je prikaz sačuvan u memoriji. Da bismo iz memorije sadržaj smestili u fajl, to jest sliku, potrebno je da pokrenemo neki program za obradu slika. Najlakše nam je to izvesti u Paintu koji dolazi uz Windows, te nam za njega nije potrebna instalacija. Klikom na Start, zatim All Programs i Accessories nalazimo Paint, a zatim kliknemo na opciju Paste u levom gornjem uglu. Sada smo dobili prikaz našeg ekrana koji želimo da sačuvamo. Da bismo to uradili, ići ćemo na karticu Menu, zatim Save As. Ovdje ćemo odrediti lokaciju smeštanja fajla, dodeliti naziv i pod Type staviti JPEG. Zatim Save. Slika se pojavila na lokaciji koju smo odredili i njenim pokretanjem vidjet ćemo da je to sadržaj koji smo hteli da sačuvamo. Nadam se da je tutorial bio od pomoći. Za sva dodatna pitanja možete se obratiti putem kontakt formulara na sajtu.